Alors là, nous pouvons voir que les pêcheurs continuent à aller en mer. Il y a beaucoup de pêcheurs aujourd'hui, ce dimanche, et on peut voir aussi que la marée commence à prendre forme. Et c'est là que ceux qui vont à pied, ils vont commencer à avoir un peu de rythme. Parce que à l'ouverture, ils ont pas pu aller en mer parce que l'eau était trop profonde. Alors, comme avait dit la dame, ce sont les gens qui, les plongeurs, les fraudeurs qui ont eu tous les prises. Louise. Louise. Wi, ou kot ou reste? Terre Rouge. Ou lapes la Pikourit depi konbien letan, hein? Ah, mo, sennla, mo pa konn letan, depi bien, bien zenn. Me explik enn kout sa lapes ouver la ki'nn arive la. Lapes la, nou ki'nn ouver li, me selman nou, bann plonzer ki'nn resi dan lapes la, me bann ki bizin marse, zot mem, zot al rod zot lavi, pa'nn gagn ditou. Pa resi? Ditou, ditou, ditou. Pa resi rant dan lamer? Nou rantre, me selman la, delo la, la rantre. Dan likou. Toufe. Mwa, mo ti di, kan li ariv mwa la, mo ti retourn lakot. Kifer ou'nn retourne? Ebe, mo pa pe kapav. Kapav nwaye? Pli ale, pli ale, delo pli viole. Kwa pe rod pou al laba pou gagn delo sek, se delo fon. Delo fon mem. Ti gagn kari, sa ti gagn? Mo gagn enn viel, mo gagn. Enn viel. Sa, se pa